Janet, what will you do? How will you take that? How will you do? Leave me now. The fear of third wife is the beginning of wisdom. Hey, my people, Judy Austin, Yul Edochie second wife, don come out display the kind way wey she go take deal with any woman wey Yul Edochie bring come in. Or, guys, abi she dey even dey try let us know say na so she go do May, Yul Edochie first wife. Na wow. No be this role Judy Austin suppose play at all for any movie wey she know say na this same thing na im she do. Nigerians don put Judy Austin for one chance, and I just pray make e be say she survive this one, as dem don even dey attack her physically and spiritually. Guys, abeg, this video e too dey interesting, as I go dey take am according to how I dey see am for social media. But before I go dey begin with the reactions, welcome back to my YouTube channel. God bless you massively. Stay tuned for more entertainment gist, and always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates, you will get notified and be the first to watch. Guys, make I take una back to when Yul Edochie, our Nollywood actor and ex-presidential aspirant, when he act this role with Lizzy Gold, this video go viral. Say, hey, Judy Austin go carry hypertension for this video, because una know say person wey snatch person husband, na im dey always fear say another woman go do same. Like, see how Lizzy Gold dey dance and twerk on top of Yul Edochie. Say this video go make Judy Austin dey jealous. And ever since, guys, una know our online in-laws now, our decoders, they let us know say Judy Austin don already dey get beef with Lizzy Gold because of that role, or even rumor say she dey eye Yul Edochie. No be now wey be say the opportunity come come, she come get to play a role with Lizzy Gold for this movie wey e be say dem wan act. According to her, she come write say, "One of the most stressful job I have ever done. LOL, laughing out loud. A total hit in the making. My co-wife, Lizzy Gold Official, brought out her game." Like, guys, she come even let us know say for this movie, Lizzy Gold na her co-wife, and which Nigerians don take say so because of that video wey Lizzy Gold act with Yul Edochie, na im Judy Austin still put for mind, to the extent she make sure by all means say she act that kind of role with Lizzy Gold so that she go really display her character. Well, people come tell Judy Austin say na this one be her plan, na so she be wan take drag May Edochie comot from Yul house. But God no gree, because that woman, she is very intelligent and smart. All wetin Judy Austin be plan be say after all this social media paparazzi, May Edochie go pack her bag comot. She no know say May go nowhere. By the special grace of God, that marriage, God go settle am again. When karma go don meet up with Judy Austin, no be in clear eye she go pack her things comot for there. Meanwhile, people come ask Judy Austin say, must she act this role in a movie? Like, must you always snatch people husband in a movie where you can't even get co-wife? Like, you no even get shame at all. No be all role wey dem give you, you suppose to dey play now, when you know say you dey the eyes of commenters. Dem even still go to the extent to tell Judy Austin say she's going to be your co-wife in reality. Just wait and see. Say make Judy Austin tie her wrapper strong, because you see this Yul Edochie, as e don let us know say marrying a second wife brought blessings to him. So make Judy Austin just know say more wives are still coming, as Yul Edochie may need more blessings as well. Well, dem tell am say yes, so this will be the most stressful job, and she go continue to dey get more stressful job because of wetin she do. We all know say polygamy or monogamy na by choice, but wetin Judy Austin do no good at all. Yes, that is why Nigerians are against her. No be say na crime na she commit. For that country, Nigeria, polygamy no be crime. So if Judy Austin decide say make e be second wife, but at least no be to a peaceful man like Yul Edochie, wey e get beautiful family. And meanwhile, how dem fit take dey hide am from the faces of everybody, from director to bestie, and from bestie to side chick, from side chick to second wife. Una see how Yul Edochie treat im first wife May, like how e come come out publicly announce say e welcome a child with his second wife Judy Austin. And according to how that rumor go then, May say she no even know say Yul don go pay Judy Austin bride price. So tell me, which woman no go vex for that kind of thing? Anyway, they tell Judy Austin say they are so sure this was how you wanted to drag May out from her husband house, but God don put you for shame o, because this na the public disgrace wey you go dey get every day, as far say you no wan do the right thing by leaving Yul and his beautiful family alone. Like they tell am say she can't even carry herself. She is tired already just by dragging Lizzy Gold on the ground. Is this how you want to care and carry our Yul when he becomes president? Well, my people, they tell Judy Austin say this one na the typical illustration of how May go drag her comot from Yul Edochie life very soon. Make dem keep our fingers crossed and see. Even Lizzy Gold official, if she get anything by thing wey she go do to make sure say she become Yul Edochie third wife, so that Judy Austin go see how e dey be for body. Na wow, the headache after, like Judy Austin no go just see her comment section dey get joy. Una see am say evil damedu live with them. No peace for the wicked. Judy Austin go drop video or picture and 99.9% of those comments na insult, and the way that they drag her every day. Make Judy Austin know say this thing wey she do, she no go ever get peace until she do the right thing. No be crime, I know, but at least she no do am well at all. For another woman to come build her own happiness on top of another woman's tears, that na wetin all woman suppose to dey pray against. According to how Nigerians dey react, say na this video, this same particular movie wey Lizzy Gold and Yul Edochie act, na im don dey provoke Judy Austin. One come dey form now say they are acting a movie. So she no even dey shame to even act co-wife for any new movie when she know say that na typical example of wetin she really do for real life. Like, e so funny how this particular video since speaks a lot. Like, this video wey she put now for her social media platform Instagram, e really speak a lot about Judy Austin. Guys, drop your comment on the comment section how una dey see this Judy Austin video wey don cause enough kasala again for social media. She dey do too much sha. She just dey do all these things to get attention, and we believe say she dey enjoy every bit of it. Guys, make we just keep our fingers crossed and see how Judy Austin matter go really come to an end for social media, because the more e dey go down, the more she dey bring new things for people to keep talking about. Drop your comments at the comment section. This na Vaolebas TV. God bless you massively. Stay tuned for more entertainment gist, and always remember to put up the post notification bell. God bless you guys. Until I see you on my next video, just enjoy the other clips. What will you do? Leave me alone. Leave me alone. What will you do? What will you do? What will you do? Leave me alone.